Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga incident kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes. Pitsa 12 na bulan sang Marso tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalabati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa katon nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa katon mga balita lokal, Gobernador Lacson, mga isyo, executive order angot sa implementasyon sang Resolution 101 sang NITF. Vaccination activities sang 7 ka hospital sa Bacolod ginapaabot matapos subong nga semana. 2 kalalaki nagpangayaw na dakpan sa buy-bust operation sa Dakbanwa sang Silay. Realignment sang mga hipis sang kapulisan kag deputy police chief sa mga police station ginpatigayon. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ang Malacañang nagpahayag mensahe sa Grupo Internasyonal nga tagan sang kaygayunan ang Pilipinas nga mag-imbestigar kag mahatag ang hustisya matapos din kondinar sang United Nations Human Rights Council ang kamatayon sang siyam ka mga aktivista sa Calabarzon. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginausisa na sang Justice Department sang pungsod ang mga insidente sang pagpabatay. Dugang pa ni Roque, wala sang lugar ang impunity sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte kag pasabton ang sinuman nga nagalapas sang lahi. Una na, ginpahayag sang otoridad ang lehitimo kuno ang separadong operasyon sa Calabarzon. Natabo ang insidente matapos ginhambala ni Duterte ang security forces
nga patyon ang mga komunista kung nagauyat sila sa armas kag hindi pagsapakon ang human rights. Amo ini ang ginatudlo sang pila naton ka mga sektor nga amo nangin kabandanan sa maisog nga pagpamatay sang kapulisan. Apang kaygapangayo sang kaygayunan ang gobyerno tagaan naton kaygayunan nga mapaatag sa pumuluyo kon ano ang matutuod nga natabo sining pagpamatay sa Calabarzon nga nagutas sang siyam kagkabuhi. Hindi man kita makalumpat sa konklusyon mintas tanto nga wala pa matapos ang investigasyon sang aton kapulisan. Bahin naman sa kontrobersyal nga mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga patyon ang mga komunista kung nagauyat sila sang armas. Inaya lihitimo ina. Kay kon rebelde ka, kag nagauyat ka armas, kag luyag ka makigsumpong sa gobyerno, natural may pagbayluhanay gid lutang. Apang kon ginatawag ikaw nga rightist o kung ginatawag ikaw nga komunista, ang komunista sa iban nga pungsod legal plus digi sa pungsod Pilipinas, legal ini. Inimo nga legal ang komunista sa panahon ni Presidente Santo Fidel Valdez Ramos. Ang komunista partido ini sa iban nga mga pungsod, ginaganyat ini sila sa gobyerno. Luyag ka, magpapili, purma ka sang imo sini political party. Kay political party ini mong ang Communist Party. Tidiriya sa aton nagtuluhaw man ining Communist Party of the Philippines. Ini sila legal. Galing may extra legal. Kung nagakapot armas, ang ila sini tawag armado nila nga grupo nga ang New People's Army. Inaya, masiling naton dapat mag-inkwento sa gobyerno. Kag natural na ya, sa isa ka gira, ang magtimba nga bahin kon may armas, di natural, mabayluhan na ilutang, all is fair in love and war. Wala na ya, problema. Kumbatan sila mo. Ang malain lang sila, nga kon ginatudlo ikaw, inabing ginatawag nga lip test ikaw. Kag wala ka man armas, kag ginpatay ka, hindi anaya mo. Wala nagakalugan mo kung lip test ikaw. Wala nagakalugan nga komunista ikaw. Lip test ikaw, kay luyag mo pagkambyo sang sistema sang gobyerno. Hindi kay total nga kay lip test ka, komunista ka, rebelde ka. Luyag mo lang pagkambyo sa sistema kung hindi amo ang sistema sa panggobyerno diri sa pungsod sang Pilipinas. Ti ini maayo ini. Nga alagyan, agod nga paybalon ta, ang United Nations Human Rights Council nga lihitimo ang mga operasyon sang kapulisan. Dapat may mabakod ini, pagplastar sang husto nga mga isyo, husto nga balita, husto nga pag isa-isa pagdayday sa natabo kung nga pinamatay ini ang siyam dira sa Calabarzon. Kag madamo pa nga mga kaso nga ginahulat sa United Nations Human Rights Council labi na gid ang ginaligar extrajudicial killings. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:07 na good morning na sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod. Bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na ang aton mga dalanon? Kamusta na maulanon gihapon bangod sa low pressure area? Kamusta na ang aton mga merkado nagbukas na? Kamusta na ang mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Sa likod sa mabugnaw, maulanon nga panahon, ang aton patrol padayon nagalagula dire sa Dakbanwa sa Bacolod. Idulong sa aton ang pipila ka mga sitwasyon sang syudad. Biyernes subong. Natural, gasinyas ng aton mga engineer diyo, nga ang nagaman sa patrol subong, basta magsinya si GM gani kag si Engineer Pason, nga medyo lababuhok wala na iban. Wala na iban ang nagapungko sa patrol, si Aksyon, Eden Abuso, ang aton sinihubin dalaga et guwapa nga nagaman sa patrol. Balita sa patrol. Aksyon Eden, morning. Ang lamig ng simoy ng hangin. Bodo Disimbre ba?
Ay, habi ko Christmas na. Habi ko Action Fred. Hindi Christmas. dali na lang na. Action Fred? Go. Do abi ko gani Action Fred Christmas na kay kanawi sa huyop sang hangin, kabulubog na, bisa nakapaligo ka na, do tuyhon, kagyapon. Kahit ang mga gani, kanawi sa huyop sang hangin, kabug na sa huyop sang hangin, pero ti do wala man kita nakita nga do galom gid Action Fred nos palibot. Pero amo lang na may hangin na Action Fred, unusual man nga grabe gid ang sway sang aton sini nga mga ni kapunuan Action Fred sa palibot kag so far subong wala man nagatulot talithi kundiin man kita Action Fred subong nga bahin sang syudad sang Bacolod. Pero unlike kahapon Action Fred no, may mga pila ka mga lugar diri sa syudad sa Bacolod ana ka-eksperyensya man sang mahuyang tubtob kasarangan nga pag-ulan dalaman sining low pressure area Action Fred. Pero may mga nagapamangkot kung astasan o ni ang low pressure area, wala pa kita kabalo Action Fred no, kahit wala pa man napalayagid sang aton sining mga weather bureau kung saan o Action Fred magwa ining low pressure area kung mag-develop inibala siya sa tropical depression palayo lang hindi lang Action Fred kahit normal naman lang ni subong sa amo nga tiyempo pero when in fact dapat gani subong Action Fred koresma na gidyanong tagi isang init kay nagapasulod na kita sa Semana Santa man. Pero do pila na ni katuig nga nakaligad Action Fred nga do mas naanara naton nga kung koresma nagating ulula na iya kay do nagsuli ng kalibutan. Kung Ang climate change nagkambyo na giman Action Fred. Bangod siyang climate change na. Dahil wala Yes. siguro bisan binisanto ginabagyo. Correct, Action Fred. Dati resulta, hindi mo ma-deny, resulta man Action Fred sang kapabayaan man sang sininaton, diri Action Fred is kalibutan. Sa simple lang Action Fred gani yung paghaboy sang basura, hindi pa naton matuman. That's why ang dunang manggad ginabalik sa aton Action Fred ang aton sini ng mga kapaslawan. Pero dapat sort of realization na Action Fred sa aton tanan subong man sa aton sini mga gobyerno wala kag mga developer Action Fred kay tikis for example na nagalunta ng mga pagbaha Action Fred gahambal silang permilang nga halin ang tubig sa may bukid kag diretso diri sa aton sa dalom amo nang permi na pasibangdan nga nagabaha-baha Action Fred somehow tuod man Action Fred no factual man bangod nga do halos na flatten na tugan Action Fred pila ka mga bukid diri sa Negros Occidental imbis nga kadamo ya sa mga puno diri naton ginapangtapas kay ginahimo Action Fred gina-develop into mga subdivision gina-develop into mga commercial space kung ano production Fred nga manegosyohan. Galing pasad man sang reality Action Fred mo na ang puno dako gidaan Action Fred no bulig so paghawid man sang tubig magbuo ang mabaskog nga ulan pero diri sa aton niya kung makita mo Action Fred bulag is mag-search ka sa Google recent nga mga aerial views ang Negros Occidental may pila na kabukiran nga kalbo na Action Fred tungod man sa padayon nga mga illegal lagi kung ano production Fred nga mga aktibidad nga ginapatigayon sa mga iban Action Fred nga may interest man sa own interest kumbaga para man sa ilang Action Fred nga gina-develop pero anyway going back sa syudad sa Bacolod do kadamo naman Action Fred do kumbaga kung mag-ulan-ulan hindi naman magkahangawa ang aton sini nga mga official sa mga baha especially dira sa bahin sang Mambulok Creek Action Fred no kay bigat to may amphibious tong nga machine ni bala nga nagkuha to ka nagkutkot liwat sa Mambulok Creek Action Fred nga nagmalala na yakag nagpuno na sang basura pila ka tuig ang nakaligat na nga sige lang ya buo sang basura man dito Action Fred nagkumagbaskog ang ulan kadasig magbaha bangod wala sang lutsan, wala sang alagyan ang tubig. Kabay pang kung may mga pag-ulangid or pagbaha ng magluntad, soon Action Fred
dason pa sa mga tutig ulula na gitabi, hindi na Action Fred magbaha man diri sa palibot sa syudad sa Bacolod. Kiti do questionably naman liwat sa aton sini mga action kung magbaha naman. Mangod subong pa lang Action Fred kadamo na gani isang dalan nga ginapangguba, kadamo sa ginapangkotkot, gina-develop, ginabutangan sang bag-o nga mga tamburong, mas dalagko nga tamburong, especially dira abi Action Fred sa bahin sang NGC nga kabalo naman kita nga nagabaha da kung magbaskog ang ulan subong man dira sa may biya sa kinodrive Action Fred no kung hasta subong nga kututanay ubrahanay dalan dira ulalabot ginaubra gina simintong dalan ginadugangan nila Action Fred or ginailisan sang mga tamburong nga para pas mahapos alagyan sang tubig kung magdamol na ang ulan. Actually din, Action Fred. si Yuditurta de la Piña Barbecue bala kuni nya happy birthday kuno kay Ibune anong sugpo niya Merry Christmas kay Action Eden sa kantaya. Ay, kala. Kay Merry Christmas kay Christmas to kanta mo. Gani man. Do kanta na Action Fred sana sa Simbang Gabi bla. Nan. Bigla ko naman sa Christmas Action Fred. Oh, dali na lang. Luyag mo kag sa hindi mabot gina siya. Correct. Sigurado na ya. Labi na gid subong Action Fred ni grabe subong kapigado. Ang iba nagadamgo na lang Christmas na lang. May bonus liwat, may 13th month liwat, pero ang employer nila gali nagapangalot. Kundi niya makuha. Pamirdi negosyo mo. Yes. Pero actually din mangod sining bisan anon sa gobyerno nga magpatigan stricto protocol kag iban pa wala mahimo. Correct. Dapat abrihan gid ang ekonomiya. Perting gutom na, perting pamigado na, 40 milyon na wala trabaho. Tisiling sang presidente, luyag man naton kag sa hindi, delikado man buksan ang ekonomiya. Correct. Do next week na ni Action Fred, no? Buksan ni next week. Posible dahil sumana na eh. Oo, dasan si Mana by ni Action Fred, no? Grabe, no? Halos ko no, most probably next week 114 na bikatawo ang mabakunahan. Given nga ipasunod ng Action Fred ang health measures sabi, labi na gid subong nga ginainganyo gidya kag manaway gidya ang aton sini nga PNP sa ginatawag Action Fred nga PDA, hindi ka ka holding hands, hindi ka akbay. Pero may paglaro ng Action Fred ang aton sini kapulisan ha. In-interview kagabi si Lieutenant Colonel Joe M. Malong, ang spokesperson sa Police Regional Office. Nagambal siya may mga exemption man Action Fred. Not necessarily man niya nga dapat hindi ka magkapanay kamot. Siyempre kung magtabok ka da, kung may batak ka, o kung upod mong tigulang, dira, nga mama mo, abi or lolo. Siyempre kaptan mo lang. Kaptan mo ginagaya, maipit na. Oo, o matumba na karon nung matabo na. Disgrasya na ya. Yes. Pero ang hambalila public display of affection. Do dira ginaya hindi pwede. Sa affection. Hindi pwede. Di ka laway mo na yung aras publiko daga lips to lips mo do di man amo. Ano ni Amerika? Ano ni sa Amerika? Okay lang. Uluag bay likaw lang anay. Holding hands, likaw lang anay. Sa publiko. Sa publiko. Sa publiko. Kung wala tao, posible abot sinyo day. Ala, sige. So mamay madakop daw. Amo na galing kaya mo na Action Fred ang punto wala sang iban amo nang ang iban ginakadlawan ni Action Fred ang amo ining panawagan sa aton sining mga otoridad kay mama sila ay no man niya nga ano naman ning patuman nila ano naman niya saway-saway niya mag-abot sa balay hungitay man lang kami gapon nga do hungitay kami nag-holiday kami na, tapos sagwain, di kami kakaptan na kabot, di kami kakbayan ay. Tingba lang sulbalay, ano na nga? Oo, amo na nga. Hindi gikaw lahat? Ako na ba ang Action Fred? Kung gusto nyo, hindi na lang kamo magwa, di na lang kamo susunod. Oo, babukot na bla. Oo. Pag gusto ka na isang holding hands, sa ala, sige, hasta magklatunaw ng kamot. Purti, actually din, no? Ang tanan nga tradisyon, ang aton sini kostumbre, inurot ni gubas ang COVID. Ay, purti ho. Hindi nakabisa, hindi nakahalok ang tanan-tanan, hindi ka nakahakos. Ang tanan-tanan na pagkaon nga dapat matipon ng pamilya, inurot ni gubas ang COVID. Karon naman niya, ang hinaksanay, kinaptanay, okay naman, ginadilian naman, wala na. Ambot, ano pagkidalason?
gani Action Fred, no? To, new normal, ginatawag Action Fred. Do, halos, ubos na lang tanan natin yung mga nanaran. Hala, wala na, kay naubos na tanan ang COVID. Do, wala na gid Action Fred sa mga, na mga nanaran. Tapos sa mga do-adlaw, do, hindi na gid Action Fred. Kasi mag-shake hands ang una. Hindi na gid pwede subong. Tibantayan na naman Action Fred. Maglapit naman lang ni October, umpisa man dahil ang kampanya Action Fred. But yung paano naman ni Kit iligar istoryahan na nga pati gayon ang virtual campaign Action Fred. Paano na paano na yaman? Diba, budlay na. Ang maigos na yang bago nga politiko. Correct. Hindi kita alam mo. Mas mabudlayan Action Fred sila sa virtual. Ikabalo naman kita. May budget na Action Fred or may lang sila, di ba? May limitation lang kung pila lang dapat ang gasto nila for campaign. Di paano na ikaroon kung pa-radyo sila, pa-TV da sila, magpa-campaign. Dula. Si Action Eden, no? Aber, tawagan ta siya sa aton special communication. Manami ni nga mga tupiko karong nga aga kay COVID. Dugangan mo sang politika, gainit ng politika mo. Porte na subong, sos ga linyanay na ang mga kandidato. Aber, Action Eden, come again. Pero tinagid Action Fred, kay speaking na balasang mga kandidato, natibala na sila kung paano na sila mag-virtual na. Kay tikabalo naman kitang COMELEC, may ginatalana man ang budget Action Fred for campaign nila nga dapat amo lang hindi ka maglapaw kat para pala riyos ng kumtanan. Issue naman kung may mga pila naman Action. Isang dulce, niguro, butangan na nila sang panit ng dulce, butangan nila sila pangalan para kung baligya sa mga tsakala, sige, may pangalan nila. Madumduman lang, kung ma-retain lang ang ila sini pangalan sa mga pumuluyo. Pero Action Eden, nakasunar ka sa aton sa Action Radio na sunaran mo. May mga interview na ang mga politiko, may mga gina-endorse na sa ulihi. Nagligato ka, dumdum ka, si Bongo, na salamat kay Presidente Rodrigo Duterte, pero daw hindi guro ko magpapili presidente. Baka hapon si Presidente Rodrigo Duterte gid. Yan naghutik gid pagpanaog namon sa aeroplano si Bongo nga luyag nga magpresidente. Akalain. Nan, amo ba na tanay subong isugpon ko Action Fred yan ba? Kung speaking of politika, doon kasadya man niya man. Tika, liga to, parte ganyang pang hindi hindi ko yung interesado, kaya ma-focus kita ya sa COVID-19. Subong, timplano pa na istoryahan ang politika. Ang tanan nga politiko, amo gina, niya mapapili, kanya do hindi, guro Pilabla ka presidente nga gagiyaw. Si Gloria Macapagal Arroyo, so nag-interview niya, hindi ko yaw, like ko gana magpresidente. Pagapit eleksyon, nag-file sa kandidatura. Si Fidel Ramos sa una, gin-convention, nga kung sino magdaog sa convention, amo ang padalaganon, naperde siya, ang nagtukod sa kagulingon niya nga partido. So, sa politiko yan, di ka magsiling nga hindi pa subong. Pagkabot sa chimpo, pinalumba na sila file. Correct, gid ina Action Fred, no? Tiyan mo ito ganyan hambal si Bongo, guro nga timprano, pa ni para istoryahan ng mga bagay. Diba, si pagpanaog to nila sa aeroplano, to gabi ito. Kaya istoryahan nila, pwede na guro, hindi na timprano, kay gabi na mo. Istoryahan na nila. Pero anyways, balaan, tagin Action Fred, pag-abot sa October, kay, dayo naman giniguro, Action Fred, ang atan sining local pag national election mo duha daan tingog sadya naman ni Action hindi ka tingalahan na si Bunggoy si Bunggoy ni makatilingan na may gana nga basahab lang mga pamantalaan pug sunod adlaw-adlaw ang ngalan niya gani Action Fred sandiin lang daya nga anggol ara ngalan niya gwa adlaw-adlaw gid nagligad nga sinimana na ambal ko na nga daw kaatag dagid hamak mo adlaw-adlaw yara ka newspaper. Bisa na lang ang topiko, ara. Oo, tanan-tanan kung sunog, ara ka, ara, tanan-tanan komentar. Si Presidente Rodrigo Condiin, ang buli ni Presidente, at tuman siya. Do ka klaro ni Gid. Pati sa showbiz, Action Fred, no? Do protege, gid siya ni Presidente Duterte, no? Hindi man katigalahan Balok Action Eden, 21 anyos ka upod na sa politika, wala na sila katopirdi si Duterte mo. Grabe, no? Balaan na Action Fred, kay may ran padaan. Dawga hana pa, ginaduso pa sa iya partido, madlagan vice presidente. Ala, daka bonggaw.
balaan lang na Fred. Ako sa bagay, ti wala man siyang dumili na yan mo. Kung manaog kas na mataas ka pisto, kung manaog kas dalawang pwede man na yan. Pero kung wala action Fred ni mahambalang politiko, kung hindi na lang sila magpakwanda, hindi na sila magpa-intrinsoda, hindi na lang sila magpa-inusinti, kung magpa-buot-buot, dira. Kung luyag mo yung dalaga, niyambala lang subot temprano. O dalaga na nga, sino ka pagong sa inyo naman? Hindi na lang magkambyo-kambyo utok, mabalambal ka pa nga hindi ka magpadlagan. Pagkaduwi-dugay, mambal. Gusto mo yan lang initawong, mambal nga magpadlagan ka. Nano na ba lang, hindi ay sakto, dira pa lang, dumamba lang tao nga, ay nano ni Say Mandula, siya panindugan sa iya siya desisyon. Nabatian pa yan namon sa iban nga tao. Balaan na patingiran sa rara ni Action Fredo. Siyempre, di ba, nagpalayag man to, si Vice President Leni Robredo, na wala man siya Action Fred sang interes. Siling ni Vice President, niya ugana. Luya ko, sa lokal na lang ba? Nagtaon tayo? Nagtaon tayo, kaya damo mga grupo-grupo subong Action Fred. Hindi mo na yamin to ang tao. Subong sino mo na abi, nagpatukod-tukod na isang kuhan ha. Ang Action Fred, mga hambal niya, sang aton sining mga batian sa kapihan. Mambal sila nga, sino mo na yang mausik dira sang kwarta kag chimpo nga patukod-tukod dira nga iduso si Sara o kon si Robredo abi magpadlagan. Sino mo na bi makuan dira ya. Do grabe do ka avid fan gina ya. Kon amo na matabo nga sila lang ya iduso nila tigastuhan gida. May mga ginapatigayon yung mga karaban, may mga tarpaulin nga ginapang butang. Subong pala nga dako na kayong gasto. Kasi hindi sila Action Fred kasi gusto kung pag-abot niyang ang eleksyon. Siyempre, gusto naman sila. Kung magsululubra naman ang ila, sininga gasto. That's why nga subong pa lang, bisan kulang na lang to vote, Action Fred nga pangalan. Hindi pa man pwede nga matawag ka nga electioneering o naglapas ka sa kumilik. Kaya wala ka pa man kapile sa imo certificate of candidacy. Sa so, mo niya, mamakoto mo kumilik, wala na siya sa laya. Hindi pa man sila kandidato. Kandidato na sila kung mag-file na sila. Pero subong niya pag gusto na sila, bisan magsinggit ka maglibot na sa bilog yung Pilipinas, wala na sa madakop sila, wala na sila sa violation, kaya wala pa sila ka-file, hindi pa sila kandidato. Correct, gini-action Fred. That's why nga tiyang iban subong. Grabe, gini-action Fred, kabalo naman kita nga politics is politics, Action Fred mo. Hindi mo lang na sila yung magpadlagan nga. Wala sila sa mga tao, dira. Wala sila sa mga legal researchers, dira. Kung ano, kompleto na yan. Oo, kompleto na yan. May mga campaign manager pa na, kompleto na pa, budget manager, dira, kung ano nga sitwasyon, Action Fred. Kasi syempre, subong grabe na Action Fred ang planuhay, guro sang iban, kung paano, ini nga sitwasyon, kaya nagahulat sila sa mga anunsyo man, sa aton sila kumili kung paano ni Action Fred. Kasi syempre, dason, hindi na sila kampanya, hindi face-to-face, kasi dumili, naabot lang. Pag-abot sang October, Action Fred, kung pila na nakaprosyento mabakunahan diri sa Pilipinas, o kung nabakunahan na tanan, kung anong sitwasyon, okay na wala sang COVID-19 pandemic, makontrol na sa ating sina-autoridad, depende na no. Pero dapat maghalong hindi Japon Action Fred, kaya dalon na lang, nga si Chief PNP Sinas, kalibot-libot man sa diri sa pungsod Pilipinas pang bisita sa kundindiin kung pagtambong sa kundindir ang mga aktibidad sa mga kapulisan at nagpositibo gid sa Action Fred sa COVID-19. Pero kagapon ito na balaan ang yasin na resulta March 11 sa aga nagpositibo sa Action Fred sa nadali gid siya. Nadali gid Action Fred. Ang Chief PNP kita mo naman na guro ang ang iyan, siya mismo Action Fred, kaya aware man siya, nagsusok mo siya gana isang face mask, nagsusok isang face shield, nagpatuman sa social distancing, wala kita kabalo kung paano ininila na acquire Action Fred or paano niniya na acquire. Pero ubos man to ang mga close contact niya, ubos man to mga aid niya, nga nag-upod-upod siya Action Fred permit ang ba niya, asymptomatic man siya. Pero kinahanglan niya lang magpaidalom sa quarantine, sa Kiangan Treatment Facility, samtang iswab test naman ang mga direct contacts ni sa sulod
sang 24 oras. Kaya automatic na, basta ang may amo ni nga mga sitwasyon action na Fred, ang Deputy Chief for Administration, magaserbe na dayon yung officer in charge, which is si Lieutenant General Guillermo Eliazar. Pero with due respect mo na sa gyapon, pwede kasi na kung ano man ipatuman yung mga desisyon niya, pa-consult mo na siya gyapon. Hindi, wala man niya na dito isisina siya. Alam man siya, nagpahuway-huway. Pero sa aton siniwang action ha, subong nga adlaw, hindi kita kabalo sa lakat ng panahon. That's why nga maghalong-halong lagi kita sa mga nagpamangkot. Gali, may low pressure area pero may ara sa gihapon sang biyahe atong siniwang sa kayan pandagat. Given nga wala sang gale warning o kon signal nga papanahog ang aton sini o kung batak sini ang aton sini nga Weather Bureau. Halong-halong lang kag mangin mabinatayon sa taranman nga oras. Para naman sa complete nga management sa inyo nga liver detox, mag-Detox 500 sa kada adlaw kay ang Detox 500 ang may detoxifying compounds nga nagatinod sa aton dugo kag atay. Iniman may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants mga ni sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, health, and fit. Mag-DX 500 capsule sa kada adlaw. Mas naming opdan sa pag-inom sang Mighty C ang alkaline nga vitamin C, nag-edukar, nagabalanse, kag nagapabakod sa aton immune system, inatap na mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga balatian. Report halin sa Patrol Action Eden Aboso. Una sa balitaw na sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na, bangon-bangon. Paminsar na kung anong sudanon karon nga aga sa aton pamahaw porsyon. Ako nakalibot ako sa Burgos, niligadgadlaw kadamo subong sang labas nga guno bala. Amo nang baklon ko karon na. Bakal ka guno 1 ka kilo, pero ti kadamo mo. Kag ang imo yang sudan, 4 na kaputahi guno tanan. Pero kanamit, ang guno, ang iban nga parte, baklan mo kamates, baklan mo siya lupo, sibuyas dahon, tilawin nyo bla, ang sabaw purti karimes. Pagkatapos, ang iban kilawon mo, ang iban pamalhan mo, ang iban turtahon mo, sos, guno lang, pro 4 kaputahi, purti. Basta nga na purti kalabas ba? Nang pagbakit mo, gaso-aso pa'y gopon mo sa bawya, purti ka na nam. Daw Pilipino, kagid. Pagkatapos, ang gaserve si mo bla, nang ngayum-yuhom, gid. Bago lang tapos paligo, tampit lang tuwalya. Akalain, purti, bangon! O yan o pa, ang inapaburoy-buroy nyo, las 4:31 na, unang hutong sang aton sininga roll call, kay Ibon Bosher sang Germany, ara siya, gabugtaw na, gapamati na, kay Marilo Travilla Catinoy, kay Erne Odasco Lidas, kay Ronnie Gordon, good morning man, kay Cristel Marie Acuña, gahulat sa tubod tubig, no? Wala man na tubig sa inyo? Amo man sa among lugar ba? Kay Kent Bulaka Juanisa, sa Barangay Handumanan, si Alex Muntisa, suki taniya kadaga. Kay Elisa Iligan pamilya ko no da, sa dini, sa La Carlota, sige, taga La Carlota, Bilog, good morning. Kay Jubal Trinidad, kayo di Turta de la Piña Barbecue, advance happy birthday ko no kay Tita Ya Ibone. Kay Asmen Roldan Rabilio, kay Elisa Iligan, kay Guillermo Clarito, sang taga Pontevedra, daga monitor ko no, morning taga Pontevedra, kay Milagros Morales sang Mao, kay Eripo Bernel, good morning, kay Juan Roberto Nanet Delioso Sr., dira sa Saudi Arabia, kamustang Saudi, dira kay Rosalina Arellano Espadero, good morning, kay Guillermo Clarito, si Andrew Juanites Agapa, ari na siya, kay Imbong Campo, good morning man. Dira kay Aida Lunan, kay Sheila Alagos, kay Marlene Diaz sang Barangay Sumag, good morning. Okay lang Una nga hutong sang aton roll call karon nga kagahon. Ang iban dugay-dugay naman. Diri kita anay libre nga medical.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo. Loksin kay Junel Manaay, kay Duna Robles Prodigalidad, good morning, kay Francisco Guangco, si Vanessa Mayo ara na ho, nagamonitor sa good afternoon hapon dito sa ila sa Mid-City, Rochester, Minnesota. Kamusta da? Okay lang? Tapos na sila pabakuna tanan niya. Mayo man na. Amon di ka matamat kami. Ang pila naton ka mga utod, sige naman na. Pabakuna. Daw maayo man resulta. Amon na siling ko bla, maayo gid ang pagpabakuna. Kay nga mas nami ang bakuna kumparar sa COVID-19. Hindi bala mo? Daw makasali ka na. Nga daw medyo maayo ng lawas mo. Kay Shilin Kahilig, good morning ko no, kay Nunoy Kahilig. Dira kay Judge Nap Diamante Gabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Rubin Tampo sa LTO, good morning. Kay Dr. Ibalinsya sa Binalbagan. Si Toto Raul Alibugaga, Ladlad, Canada, sang Baligya Amos Dalom. Kay Roy Marino, good morning. Kay Pare Remias Arroyo, good morning man. Sa mga kay si Boys Gabugtaw na kamo, Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monseng Siukon, Joel Perido, Roger Aguirre, Lore Apurado, kay Hubert Carion, kay Mayor, kay Yute Pascua, kay Lorini Canson, kay Buni Advincula, kay Bibitan, si Engineer Naril Bantay, wala na kami kita na yun, kay Jerome Solinapda, good morning lang,
Balangon na kamo. Kay Maribin C. Kabugtaw na ni. Kay Johnny Hidalgo sa Manapla. Kay pare Erneng Horilia. Kay pare Istoy Querido. Good morning lang. Bangon-bangon ron. Arang kadahay kita sa pila ka mga bulo balita. Bao kay ang init nga balita subong daw tinabunan niya pang COVID-19 sa politika. Kay Amor Malayang, good morning. Kay Bing Bagatila. Bing Bagatila, good morning man. May lang nga pagpamati. Kay Araceli Mikabel Yanggan, good morning man. May lang nga pag-monitor. Tagsagid kakagahon. Anano ang bulubalita sa tikang sang panahon? Gatulo taliti, gaulan-ulan, gamulumadlos ang hangin. Sa likod nga gamay gilang kayo nga mangin bagyo ang low pressure area apang sigyapon nagadala sa pag-ulan sa Visayas kag Mindanao. Suno sa pag-asa, ang low pressure area nagalikop sang magalumon nga kalangitan sa halos bilog nga Bicol region, Visayas kag Mindanao. Kamagadulot ini sa pag-ulan tubtob karong adlaw Biyernes. Panawagan sa pag-asa sa nagapuyo sa Visayas kag Mindanao, labi na sa lugar nga masami ginabaha, mangin alerto sa posible epekto sa pag-ulan dala sang low pressure area. Dapat halong-halong gid kay kadelikado labi na gid sa norte nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Ining masami ginaba sa una ang sur ginabaha subong bumalos ang norte. Perting baha bangod kay wala na sa nagapugong sang tubig didto sa kagulangan kay inulot na tapas sang mga illegal lager. Ara na ang balos ya. Morning kay Linet Kompanya. Kay Linet Kompanya si Gia. Good morning kuno kay Jorex Kompanya sang ano ni? DepEd? Ano ni? Ay, hindi man ni. Daw ling-ling ko lang ang iya ginasulat. Kay Ting Angels. Basta Ting Angels kuno. Good morning kay Lorito Armas Bidaha, gamonitor siya sa Narawis, Hinigaran. Sige, morning sa inyo. Medyo relax lang kay gabulyada kita sa aton mga balita, tulutamyaw karon nga kaagahon. Salamat sa Dios kay Biyernes subong. Sa nasiling tana, wala kita gakulang, bisan makatalaka ang aton ginapalinton sa COVID-19. Adlaw-adlaw nga tanan, ginasulit naton. Hindi kita magsunod sa iban nga probinsya, ato na ga inarangka na ang COVID. Diriya padayon lang kita sa pag-amblig sa aton kaugalingon, suksok sa tanan nga ginarikerer sa aton departamento sa ikayong lawas. Wala kita perdihon, may dag-on lang kita dira. Halong-halong, ariglado. Sa sininga tinion, relax ako makadali. Relax mga kabudira, hindi maghalin. Mabalik pa ako. Unahon ko lang ining aton paid program. Please stand by. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas?
Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination!
Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin
at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang Dias sang Patria Village nga sige ulan amo gina kay may low pressure area pero siling sa pag-asa daw dako ang posibilidad nga hindi ini siya mag-develop into bagyo no kabay pa. Si Jocelyn Liboon Dispoho, good morning man. Kyle Yunila Tarusan sa Purok 20 Barangay Alangilan. Ba tugnaw kuno ang kaagahon. Ano ang mga balita ba ang PNP chief naton nga si Sinas nagpositibo sa COVID-19. Philippine National Police Chief General Debold Sinas na testingan, nakita nga ini siya positibo sa COVID-19. Siling sang PNP spokesperson nga si Brigadier General Eldebrande Osana. Siling niya si Sinas sa mga swab testing niya nagligad. Kahapon na siya nadiskubrihan nga positive siya. Nagligad nga mga swab testing niya. Ito nagligad mga March 9 nga result, ikadwa niya nga testing, negatibo siya. Gulpi lang nagpositibo. Pero asymptomatic pa siya. Wala pa siya maka-experience sa anuman nga sintoma. Pero gapangabay siya, ang chief sang Philippine National Police nga ang na-direct contact siya, kinanglan magpa-testing na kamo sa posibleng paglaton bala. Sa karon nagapayo-ayo siya. Bulos temporaryo si Lieutenant General Guillermo Elizar bilang PNP Deputy Chief for Administration amo ang mga officer in charge. Inayahipin na sa kapulisan sa bilog nga Pilipinas, gataklos na sa armas, pero natapikan siya kaya hindi makita kontraya. Kagaw na yung kontra mo. Bisan ka sakay ka sa tangkidigira, iguon ka na iya sang kagaw. Tiyari PNP Chief, inigo positibo sa COVID-19. Amakin mo yan? Action Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na. Okay. Morning din sa inyo. May lang nga pag-monitor kay Pilinura Olivero sa La Castiliana. Kay Giovanni Sopi, good morning man. Ga-monitor lang sa Canada. Ba, si Giovanni Sopi sa Canada. Sa kamusta ang Canada? Kay Angela Liarte gayon dato, good morning man. May lang nga pag-upod sa aton tagsagid kakaagkahon. Reglado. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat giratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan
peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsang anong kalintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palangga ka mga tagpalamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan,
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sa paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon. Masobra apat ka dekada nga pagserbisyo. Bantog nga komentarista sa radyo. Aksyon Fred Salanga. Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Kinkilala bilang icon of radio in Negros Occidental sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Aksyon Fred Salanga. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:06 morning na kay Ganghi SG. Morning kuno sa pamilyaya sa La Carlota, nagamonitor sa Switzerland. Kay Manjo Arnijo, happy birthday kuno. Bao 48 nga pagsukat ni Bukol Umanya sang Pakol Bago. Kay Narcisa Yugores Escobar, pamilyaya kuno sa Moises Padilla, good morning lang, gamonitor sa Cebu, si Warren Ortez. Si Aluna Cortez Dinsay, good morning. Kay Ame Agustinis Baron, good morning man. Morning uno da sa kay Jupil, kay Limer, sa Kalumanggan, Bago. Kay Chaya Diding, Sanang, Choy Morito, kag Jocelyn. Okay, morning lada. Dira kay Jose Griole, Tansingko, Gayuna, ba? Kapita, thank you gid parega, monitor siya. Si Imbong Jucampo Araman, happy birthday kuno, ika-62 ka pagsukat kay Milda Jucampo. Happy birthday landa. Malipayon nga pagsaulog sa inyo kadlawan. Diri kita, balita naton sa Kapitolyo, Gobernador Lacson mag-isyo sang executive order angot sa implementasyon sang Resolution 101 sang NIETF. Balita Kapitolyo. Detalye, upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Lunes nga adlaw may panibag-o nga executive order kon iyo nga iga-issue si Negros Occidental Governor Bong Lacson may kaantanan sa damnaglangkin pasar o kon ginpagwa nga resolution sa nga National Interagency Task Force Resolution 101 nga way na naga-obligar sa mga travelers nga magpakuha sang RT-PCR swab test kag magpa-quarantine. Suro kaya Lacson isaad niya si SDing order nga ang mga incoming travelers ang dapat magpresentar sa negative RT-PCR result at least 72 hours antes magbiyahe papuli sa Negros Occidental
Asabay naman sang wala sa mapresentar nga resulta hambal sang gobernador, pangabayon niya ang tagdumalahan sang airline companies nga hindi ini pagtugutan nga makasakay sa eroplano. Yari si Governor Bong Lacson. I will have to explain to them that we have to implement Resolution 101 effective Monday. Part of the EO, I will require incoming travelers to have a prior negative RT-PCR result prior to travel, latest 72 hours. It will still be there. It will still be available for those who wants to be swabbed again. Okay? And for those that wants to be quarantined, we will offer them a quarantine area. Pero this voluntary na. We cannot do otherwise. But we will request the airlines not to even allow them to board the plane if they do not have a negative RT-PCR result. Ginklaro pa sang gobernador nga pwede sa gihapon makapa-swab test ang luya gidya magpakuha pag-abot diri sa probinsya kag bukas man ang mga quarantine facilities sang gobyerno provincial sa papagamit sa mga ini kung luyag man nila nga magpa-quarantine. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hidovoy. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Kay Dodge Dalidada, good morning ah. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian isa kabil. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination!
kailan at saan ka dapat magpabakuna. Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vacunation! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vacunation! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay. Oo. Talagsa ko rin mabuksan cellphone ko. Tamyaw sila ni Tilong Indang Lina, good morning da. Dira sa Barangay Kubay, si Gina Toribio Panes, good morning. Mabuksan ko ni cellphone ko sa kadlaw kisa lang mo. Ay, oo. Tamyaw pamilya kag Palinsya, kag Gakuma. Si Gamay Panes ang nagatamyaw. May mga unod-unod di sigli ko nagaw. Hindi ko mabuksan kay kadamo sang akong obligasyon. Tamyaw ya asawa ya Gina Turbia Panes kag dira sa Sinda San Isidro, Barangay Kubay, La Carlota City. Sige, morning da. Dira kay Cory Bidaha sang Quiet, good morning. Kamustang Quiet subong? Kay Samuel Montealegre, morning man. Celestial Junior, watching from Huanghua, China. Huanghua, China? Ara kada? Wala da COVID? Akalain. Morning da si mo. Diri anay kita o kapi-kapi kamo anay. Ito gini. Las 5:17. Dr. Alfred's Green Coffee ang gamitan ninyo. Makabulig paalerto sa inyo lawas kag paminsaron gapangapi na ang bugos ka pamilya healthy pa kamo tanan. Kay ang Dr. Alfred's Green Coffee gintun-an ini sa mga scientifico didto sa Amerika, didto na diskubrihan nga kung verde Action Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na si Martin Aliling nagamonitor sa Amos, Cavite. Diri kita, balita naton sa pwersa sa aton kapulisan, realignment sa mga Chief of Police kag Deputy Chief
sa mga police station din patigayon. Detalye sini upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Action na Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. May bag-o nga mga realignment sa mga chief of police kag deputy police chief sa mga police station diri sa mga syudad sa Bacolod. Ini matapos nga may mga bag-o nga mga police lieutenant nga ginbutang bilang deputy police chief sa napulo ka mga police station diri sa syudad sa Bacolod. Ang police station number 1, Action Fred, ginbutang bilang deputy police chief si Police Lieutenant Francisco Di Pasukat, samtang si Police Executive Master Sergeant Cheryl Mendoza ang deputy police chief sa police station number 2. Si Police Lieutenant Jesse Lipanya ang magaserbi deputy police chief sa police station number 3, samtang deputy police chief sa police station number 4 si Police Lieutenant J.K. Kayao. Si Police Lieutenant Eduardo Bolivar ang bag-o karon nga hepe sa police station number 5 halin sa Iloilo, samtang si Police Executive Master Sergeant Lobelia Cordoba ang magaserbi niya nga Deputy Police Chief sa Police Station number 5. Si Police Lieutenant Dax Santillan, Action Fred, amo ang Deputy Police Chief sa Police Station number 6. Si Police Lieutenant Michael Tuburan ang bag-o naman karon nga hepe sa Police Station number 7, kag deputy niya si Police Lieutenant Rami Saison. Si Police Lieutenant Hazel Orofil, Deputy Police Chief naman sa Police Station number 8, samtang si Police Major Richie Gohe amo karon ang hepe sa Police Station number 9, sa diin Deputy Police Chief niya si Police Lieutenant Alan De Guzman. Si Police Executive Master Sergeant Welbor Filera ang Deputy Police Chief sa Police Station number 10, samtang si Police Lieutenant Colonel Christopher Prangan ang bago karon nga Deputy City Director for Administration sa Bacolod City Police Office nagbulos sa kay Police Lieutenant Colonel Levy Pange nga magaretiro na sa serbisyo. Ang ining report ginadulong sa iyo sa kaluwan sang Santon Plus Herbal Soap, punos ang whitening formula, batok sa mga dark spots. Santon Plus Herbal Soap, epektibong habon sa papaputi isang panit, ilok tuhod kag siko. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Report gikan sa Bacolod PNP. Una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination!
Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vacunation. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vacunation. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vacunation. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna. Baluis, Subungman, tira sa Baira pamilya sa barangay Madalag Imi Magaluna. Natamyaw kamo ni Sunya Baira Sang Rosal Tagkuling. Diri kita, may bukol kabala nga may kapan sa lawas, abyan tunawa dayon. Para sa COVID-19, matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vacunation. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Time last 5:26, standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap naton resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula, 32-13. Una nga bula, 32 kag 13. Second draw, 8-5. Ikaduha nga bula, 8-5. Third draw, ikatatlo nga bula, 19-9. Ikatatlo nga bula, resulta, 19 kag 9. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 649 kitang jackpot 20 milyones 802,039. Ari ang kombinasyon in any order 3, 21, 48, 29, 36. Resulta sang 649 3, 21, 48, 29 kag 36. Diri kita sa 642 kita. Ang jackpot 31 milyones 716,737. Ang resulta in any order 38, 18, 4, 39, 20, 32. Resulta sang 642 38, 18, 4, 39, 20 kag 32. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:28 na. Dira kay Romy Gatso Alcazar. Good morning lang. May lang pag-monitor, nagamonitor sa San Enrique.
kay Runa Rihida Traba. Good morning kuno kay Mr. and Mrs. Elvis Cagdora Patigas. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdaling na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Action Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind... Kibir, good morning man. Si Neil Brian Baloeso, morning kunos pamilya Baloes kagumes dira sa Banwasang Isabela. Diri kita, balita naton sa City Hall, vaccination activity sang pito ka hospital sa Bacolod, kinapaabot matapos subong nga semana. Detalye sini upod kay Action Art Tayhupon. Action Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. Ginapaabot ni Dr. Chris Surungon, EOC Deputy for Medical Data and Analysis nga matapos na sininga simana ang vaccination activities ang pitutanan ka mga hospital sa syudad sa Bacolod gamit ang Sinovac nga bakuna gikan sa lokasyon nga ginpadala sang gobyerno nasyonal. Suno kay Surungon, base sa datos sang EOC, tinalikdan nga lawyaran na sa 1,274 ka mga medical workers ang tigayon nga nabakunahan o kon 53% nga equivalent sa ilat target nga numero. Dugang panisurungon mas madamo pa nga mga medical workers ang ila ginalauman nga magadugang sa listahan sang EOC kahapon nga daw. Sa naibalawan ng syudad sa Bacolod ang mayara sang 2,360 ka mga medical workers nga target mabakunahan sa nauna nga pag-rollout sa vaccine para sa COVID-19. Hopefully by Friday or the most Saturday matapos na kita. So we're expecting that everybody will finish by Sunday, most Sunday next week. Sa 6,300 doses na nagabot, 4,700 ang na-allocate sa syudad sa Bacolod ng mga hospital. Kaya sa 4,700 gana, 2,350 sa healthcare workers sa matagan ka. Ang sub na natin 1,600 upon the instructions ng regional office sa DOH6 in-turn over natin sa province of Negros Occidental. So as of yesterday, combined sa atong pito hospital, no, may ara na kita total nga nabakunahan na 1,274. So ara na to sa 53% sang expected natin mabakunahan based sa 2,350 doses na ginahatan sa atin sang regional office 6 ng Department of Health. So subunin nga daw, we're expecting madugang pagitini. So, matapos din siguro by Saturday or the most Sunday. Kaya sige-sige man siya ang roll-out sa aton ng mga hospital as far as the vaccination is concerned. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo, Action Art Tayhupon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Kay Ande Saludares na nagamonitor dira sa MH Del Pilar sa Pontevedra. Good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Ako gali si Shirley. Permigid akong ginatubuan sa mga hubag-hubag. Naghambal sa akon nga imnan ko kuno sang Santon Plus Gold. Kasulod sang duha ka semana, nakupos na ang mga hubag ko. Sample Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ngay dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong nagkaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Di alamon ginasanligan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Tatahom humilya kay Ginny Oisiser. Si Rosalina Batulak Francisco, nagatamyaw siya sang kadlawan sa iya anak karong adlaw. 13 anyos nga si Alia Francisco Sala Castellana. Alia, happy birthday. Kay Elizabeth Balata Gamala, good morning man. Dira kay Reggie Angad, good morning. Diri kita, duha ka lalaki ho, nagpangayaw, nadakpan sa buy-bust operation sa Silay. Si Aksyon Brian Mordin, may report. Aksyon Brian, please go ahead. May ag-aksyon na Fred, dakpan kahapon in duwa ka mga nagpangayaw ho nga magbaligya sa illegal nga droga dira sa buy-bust operation sa Porok, Lugway, Barangay Hawayan, Syudad sang Silay. Ang mga suspitsado direksyon Fred ginkilala nga Sanday Erwin Magalona kag George Hunsay tanan legal ang edad kag Lunsay Man Pumuluyo sang Banwa sang Manapla. Sunod diri kay Police Major Role Pondivillang, hepe sang Silay PNP. Ining duha ka mga suspitsado action Fred nga ginakabig ini nga street level target o kon individual sa diin nakuhaan kahapon sang balor sa 68,000 pesos sa ginapatihan Shabu. Nabawi man sa ila ang 3,500 nga buy-bust money kag nakuha man ang mga drug paraphernalia sa. Is LI ini siya, street level individual. Ining duha gid sir. Nakuhaan ini sila Action Brian sang 7 medium and 3 elongated sachet of suspected Shabu. Kag including na ang buy-bust item ta. Kag 3,500 nga buy-bust money kag drug paraphernalia. Ining duha karon ara sa kustodiya sang kapulisan dira sa Silay PNP. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden. Nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na kay Lily King. Good morning. Mga blatter entry pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19,
nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama. Diri kita, pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Pud kita kay Aksyon Edin Aboso. Aksyon Edin.
Action na Fred naglamot naman sa 68,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan Cebu. Nakuha naman sa isa ka persona sa bypass operation sa Silay PNP sa barangay Hawayan, siyudad sa Silay. Ang arestadong ginilala kay Erwin Magalona, 43 anyos ang edad, kag George Hunsay. Nakuha sa mga suspetsado kung sa mga arestado, anda sa siya tanan ka plastic sa siya sa ginasuspetsuhan Cebu. Ang duha ang preso karon sa custodial facility sang Silay City PNP. Sa sining nga panahon, importante man ang ikaing lawas. Agud malikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sang Santon Plus Gold, kaya ang Santon Plus Gold mas ginpa-improve kag mas balita rin sa patrol, ang ka-action yung action Eden Aboso. Una sa balita o sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Kay Eddie Laos da, good morning Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist 5:59. This time check is brought to you by Naprox Sense. Morning na kay Christ Kiripol Tanatan, kay Carol Muntuya, kag kay Linsky Doronila Barco sang Calamba, Laguna. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.